mga pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
Kablawan naman itong galmaysay, kung tinunay nga kabsat, dito yung oras, siging kanito, may tinagan, natunay nga Diyos. So, may kablaw kada kayo amin nga labas na. Sa paitada kayo laktay natalgid, akasasad. Kuray pa'y no naglasap tayo tagtutuloy nga epekto ti habagat kakabsat nga panagtutulo. Puray nagdalam tayo kadag ito'y kakabsat sapay ta kadag iti kakabsat nagtaltalog nga saan pa nga nakatalog nga mangururay ti tudok. May isang blessing kadakwada. So ito yung isang bite tutudo nga panawan kakabsat. Niya po Diyos nga ron ti mapagyamanan kadag ito'y nga mapagyamanan kadag ito'y nga panakaiwan tayo uray pa'y ti kasto'y nga kasasad ti panyempo. Well, sa di naman nga lugar, sa di naman nga ayan tayo kakabsat na kayo amin nga mangtartarabay kayan dumdumngeg ti dito nga programa tayo Timek na Jesus. So nga mangmangigan tayo ti dito nga istasyon ti radyo. Kaya kasama tayo ti babayan ti panarabay ti United Methodist Church ti Ilocos South District. Ti iglesia tayo, babayan ti distrito tayo. Ti nagkaykaysa nga iglesia Methodista dito yung kinabagatan nga distrito ti Ilocos. Turay pa saan nga natuloy, dagiti naka-schedule met nga ramit at kumakas ti Worship Institute no seminar nga, maramit kumatata nga tatabigat. Karkararag ti ta barbarin no may tuloy. Tuwing no Sabado. Sigun ti pakamo, dagiti dayti North York Committee. Kas tuloy tayo nga ron kakabsat. Dumngag tayo ti may nga kanta nga may sagot ka na tayo, babayan ti choir ti Sibilya, UMC Helen McHale, United Memorial Methodist Church, Memorial United Methodist Church, ti Sibilya, Santa Cruz, Ilocos Sur.
Ay nagyaman tayo kakabsat, tinay nga mensahe ti kanta nga sagot ka na tayo. Abahin ka nagiti choir members ti Helen Mackhel Memorial United Methodist Church di Sibilia UMC. Agyaman tayo kini Teacher Macris Marie Chris Raduban ti panangi send na ka nagito nga video ti kantada kakabsat. So nga kantahin dahil ti timpo ti panagdayaw. Kaya tagkararag tayo nga rod. Nga tunay nga Diyos, agyaman kami kan kahit ito nga oras. Tapos hintin mo manan dito nga gundaway kada kami. Nga titipon kinagkakadwa, babayin ito nga programa, Timek ni Jesus, ito nga istasyon di radyo, DCTP. Sapay tayo ti panagtuloy mi wapo. Kadway na kami nga rod, kaya kana kami apo ti nalangitan na kinasirib, tapos ti kasta, dagiti minsay nga kayat mo, nga may down kada kami. Ket may palawag ken may bingay nga kasmen nato papo iti pagayatam. Tulungan na kami nga rodapo, idalan na kami ti daytoy nga paramid programa mi ti daytoy nga oras ken kanito. Ingga nga may ring pass. Kumitmigin ka dagiti nga kararag mi, tinagan ni Jesus. Amen. Denggan nga rin ti may basa nga pasit tinasangtuan nga surat, basahan ka na tayo ni Roy Cedric. Kini San Mateo iti kapitulo 14 ti bersikulo 22 nga na iti 33 kasto iti kunana bayat ti palang pagawid ni Jesus kay tao menugan na mat dagiti dalan ti bangka kay pinauna na ida pumanasi ti tao iti napagawid na iti tao si mangat Hesus ti may sa turot at nakaralag. Hindi rubiin may sa ni Jesus sa jay. Direta man lang ang oras, nakadayon di bangka di itinaw. Kat mialon-alon magsipot na susubaan tangin. Iti palbangon nagna ni Jesus tirabaw tanong anapan tianda. Nagbutang nagdadalan. Hindi makilada ni Jesus mamagna tirabaw ti tanong. Alala niya, inikisda gapu ti butang da. Gamdagos sa kinunahan ni Jesus, di kay butang. Siya ni Jesus, di kay danag. Hapu kinunahan ni Pedro, nagpaiso si ka, ay banakman di tayan mo, ang magna ti about tanong. Umay ka kinunahan ni Jesus. Dim sagaro di Pedro di bangka kat lagnat tanong, umapan kina Jesus. Nagbutang idi, adlaw na tangin. Kiridil, nudan, inyikis na, apo, isalakanak. Ginawat atagos ni Jesus ti ima ni Pedro, kat ginood na sa nakinuna, nagbasik kat ti pamatimon, apay, nadadwa ka, limugan da, adwa ti bangka, kat nagtanan ti angin, nagitit adda ti bangka, nadaydayo da kina Jesus, pudno si kat anak ti Diyos, kinunada. Diyaman tayo kakabsat, tiday nga panakaybasa, ti positina sa tuwan nga surat. So nga pakaybatayan ti mensahe nga may bingay ka na tayo, tiday nga oras. Tatlong araw ti Ebanghelyo nga naibasa ka na tayo. Ti may sak, ti maramat nga Ebanghelyo, tayo nabigat, karag iti panagdayaw tayo. Kas na pasinti worship calendar tayo, lectionary readings tayo. Saritaan tinaybasa na tayo may Ebanghelyo ngayon baon niya po Jesus na ginyadalan na nga pamalasyo dahil ti bangan nga nang aw mapapati nga kalpasanti panangpakan niya po Jesus kada giti 5,000 nga tattao sumaron rin ti kapasit kakapsat umalis tayo sa baling nga lugar kati pagnaanda kakapsat Danaw Bunu Lake ke 'di
Inbagana ka naging dadalan na nga umununadan ang mapanti banlasing. Nagbati na Jesus. Iti may sa katurod tatlong mapan nagkararag. Kaya di rumabin kakapsat kas nangagan tayo as simurot ni Apo Jesus. Kaya nag-night about ito nung nagitiadawan nagdaydayan kakapsat dito now kahit may aluan lunda lalong di pangkadag si punta subsubayan suda ti napigsa nga angin imagadag ito doon mga dabagyo jay kakapsat nga panahon. Di may sa makita tayo dito yung kakabsat ngayon. Dahil kay ibagana dito nga napan na Jesus nga nagbati na Jesus ang nagkararag di may isang atulog. Di may isang umuna nga makita tayo dito yung kakabsat. Tipatag-tipa nagkararag. Matiyak na natayo amin ke ada tayo ti nalawang apan nakamo may apan ti panagkararag. Palagipan na tayo ti Banghelyo kakabsat nga uray ni Apo Jesus adagin kwa na dahito yung agalad. Kada gitidad doon mga pasit Ibanghelyo kakapsat mabasa tayo nga dapat tayo panahon nga mapa nagkararag ni Apo Jesus agpaing ni Apo Jesus kituray dito yung kakapsat na ibasa na Ibanghelyo ibagana dayta tapos karod kakapsat manipod di tinayjay nga makita tayo nga galadkin kababalin ni Apo Jesus sa usin na tayo tapos tikas ta biyag tayo mo ti biyag ang malagkararag kasapulan tayo dahito yung kakapsat kaya pagamong tayo aming babae ti kararag dito'y tayo nga masidad kay ni Apo Jesus kumamang kay ni Apo Jesus kaya kastamot tayo mangiyibkas ka na kita rin gagay tayo kaya ni Apo Jesus pero nagitibag bagada kakabsat nga tukat di pa nagkararag kasi nagitay panagyaman nagday namin nagyay kakabsat panagyaman panagdawat nagitibag bagada ang tinapatag kakabsat among tayo ti kararag tanusan tayo nga po tayo kararag kung nati may isang mga kasaba may arik tayo may isang bula na laylay nga awanti di jay kinasantak na pagpasugod din kakakabsat santay nga muti kararag ako di jay ang tayo nga mabalian ti mag-isaw ti ni Apo Jesus tapos dawaton tayo ti panangidalan kayo babindisyon na kada tayo so napatid ko mga mo tayo ti kararag mag-isaw tayo kay ni Apo Diyos ituloy tayo kakabsat gini pumarbaon nagnanay Jesus tirabaw ti tanong hanapan tayan na kung nakataon napan ni Apo Diyos karag iti adal nagdaylayag ada jay tanaw nga layag nga masubsubat tinapigsa nga angin nagbutang dagi dalan di makita ta ni Jesus sa magmagnay tirabaw ni tanong al-alyay nigkis na gaputi puteng da ngem dago sa kinuna ni Jesus di kay puteng siyak ni Jesus di kay danag gibing nga rin nga dalalya ka kasabsat niya
Kung wala dagiti na doon, matpatay kayo talya. Hindi tayo kayo maghanap nga, hindi makita doon ni Apo Isos, saan ka nailasin ni Apo Isos. Hindi nga isunod niya magbagna niya rapat doon, kapunta na sa pugat palaan, barbangon. So nga ti panang ipagarog na alalyag, si puta magbagna niya rapat doon. Nagbutang da kakapsat na, natin pa nagbutang. Dito ay kakapsat, napatag nga magkita tayo, di jay adda kumakada tayo. Di umisyo nga pa na kay lasin, kinapunta yung Yesu Kristo. No, antay nga oray no dadag iti panagdanakin, panagbutang kakapsat, amo tayo nga may nabigbigin tayo nga dani Apo Isos. Nga kadwa tayo kaya tantay nga marik natin panagputay. Awan tiba ko na nga una tayo nga dalalya. Dati maragip ko nga kapanasan may di may isang nga nagdistinuan kakapsat di fellowship nagdi UMF. Pre nagbigbigat na mo di jay, nagparbangon na mo di jay kakapsat. Hindi agawitan, di dalan nga pagnanda. Kung nagsubli na ka tataray, nagsubli di ka niya. Madakan wala niya nga nakita na. Nga, dyan di gumamila, nagkikiputi gumamila ka na muna di kalsada. Ikiti kalsada. Pumarbangon, baka alas 2 di parbangon, alas tayo. Kung nakakita natin ang niya. Pinamdama ba sa itkakapsat mga after 10 minutes at na umay nga bakit? Nga magsapsapong ka diya, puna. Baka isunod natin kung kuna yung alalya. Nakita yung alalya. Diyay, bakit nga magsapsapong di apuna? Tayo sumarang ti pagganan di apuna, diyay parents na kadada di abroad. Baka isunod din natin, nakita ng alalya. Nayon na di diyay kakapsat. Ngam dito patalgid na nga iti tiyempo ti panagdalag ken panagputang gapu kadag iti adu nga umay nga mangsuba kadag iti biag tayo may lasing ken mabigbig tayo kuma ani Apo Isos isuti nabilag nga Dios nga daan kabalan amang pasimbang kadag itoy nga umay nga kapadasan nga mangyalwalom ken amang di pa nagbutang kada tayo. Tapno di jay kakabsat napatag nga panakabigbigin panakailasin kini Apo Isos nga iso di Apo. Diyan ko na nagkakabsat masidag ni Apo Isos kada tayo. Kada giti panahon nga datayo ti kasta nga kasasad. Saan nga nasimbang nga kasasad. Agparang ken agparikna ni Apo Isos kada tayo tapno pabilgin na tayo. Tilang reklain tayo kakabsat kin kitaan tayo may lasing tayo kuma mabigbig tayo nga da. At talaga ti Apo tayo disibay tayo. Nga may amang idalam ken mang ted kada tayo. Iti talgad kinkirig ti biyag. So siyak na Jesus ti kagdanag jay kakabsat nga nupay handa ka na lasin yung nagsaw niya po siyak na Jesus ti kagdanag namati tayo nga kadagiti panahon nga marik na tayo kakabsat ti saan nga natalgad nga panpangod ka po kadagiti may nga kapadasan nagsaw niya po Jesus kada tayo kat kunana di kagdanag kindi kay buting. Sumarno nga pa sa kakabsat, bigay panang kisaw ni Pedro. Panang panagnek ni Pedro. May nga talaga ni Apo Isos. Di, kung na kakabsat, magpaiso nga si kaya panakman ni tayan mo, ang magnatira mo ni Danog. Kada pa lang di pa nagwadwana kakabsat. Kung na ni Apo Isos, sumay ka, kinuna ni Apo Isos. Dinsagal ni Pedro, iti bangka. Kit nagneti tanong mamapan ken Jesus. Ngayon nagbuting iti madlaw ng adati angin. Kiti dilom niten inikis na Apo isalakan na.
ni Pedro kakabsat, may isa nga mangalap. Amutay mo tinan mo, may di mangalap kakabsat. Naturod dahi di baybay, di pa nagkalkalap, uraya datag iti nadawol nga panawon. Amuda dagiti estratehiya tapno sanda ka masuba ka dagiti piksa ka talo yun. Ket pagarumpot nga ni Pedro kasta kuma kakabsat nga kas mangalap ngam ditoy iparparang na nga iti umay ti napiksa ngalon nagbutang katlimnag nalaing ang aglangoy ti mangalap nalaing aglangoy mangalap ti baybay kakabsat. Di na kumati magkita mo didi garot kakabsat at dati pa nagbutang yung may kini Pedro pwede inikis na ako isa na anak. Dito itibay kakabsat nga dakin ko na dayjay pa nagduwa-duwa ken pa nagbutang saan nga isu tilap pwede tapno umasidag kini apisos tapno dijay at pakasig niya apoy sa lakan na kakabsat niya no iparang na dito nga uray mo ito marik nata yung kakabsat dagiti sana ginatalagad tibyan at daman dagiti panahon nga ada dagiti nga kapadasan tibyan nga saan tayo nga unahan nga natalagin ngayon yung ti kumarik natin yung kakabsat ka dijay tuloy nga masidig kini Apo Isus dawatin tayo ti panangitalan ni Apo Isus kada tayo pray ka dagiti panahon nga marik natin yung nga nakaro na yung dagiti adadagsin ti biyag nga marikirik na saan tayo kumanga maupay ke kuna tayo Apo may ka isang lakad na itang mati nayon ti kararag tayo kakabsat. Makita tayo ti response ni Apo Isus kakabsat. Ti dayjay nga tarigagay Apo sa lakan na. Ginawa tatagos ni Isus ti ima ni Pedro ket ginuin na sa naginuna. Nagbasit ket ti pamati mo apay nga duwa-duwa ka. O dayjay kakabsat. Patalagitan na nga ito no masilig tayo kini Apo Isus. Iyawat na ti ima na. Ay na tayo kada gitoy nga kapadasan ti panakarik na kada gitoy nga panagputengin panagwadwa at dali Apo Isus masidag ni Apo Isus kada tayo no among tayo ti kumabang kinumasidag kinkuana. Kat kinunan niya Apo Isus kini Pedro nagbasit ka ti pamati mo napay nga duwadwa ka. Kahit nga sa kakabsat nga ni Pedro dijay saan pala nga nananay ti pamati na kini Apo Isus kabayatan nga addadan nga makanimatang kadagiti milagro may nararamit ni Apo Isus nakita na dagito nga panakabalin ni Apo Isus yung dito nga pasit kakabsat mawalan tayo nga saan pala awan pala kini Pedro dayjay nananay nga pambati kina at dapat lang di pa nagduwa-duwa may apanti kinasiyasino ni Apo Isus dumteng nito jay pasit na kakabsat nga damagin ni Apo Isus ti kinasiyasino na kasi iti imbaga ni Pedro sika ni Kristong nito ay kakabsat awan pala na niya panahon nga kapadasan ni Apostol Pedro tapos tikitaan tayo dito ay kakabsat saan tayo kumangay tulok nga ti pambati tayo ket dijay makadwan ti panagwadwa kini Apo Isus tano mapasama ka kastag agbalin nga nalidem
ti panang Greek na tayo, mayapan iti kinapudno, ipilit kin panakabalin nga po Diyos. Kumbaga, adapt, di bagatay nga mamati tayo. Iti Diyos, nabilik kin man nakabalin niya. Adalat tamo niya pa nagradwa tayo. Awan kumati jay, nga kapadasan ka kapsat. Ti pudno nga pamati, awan ti panagwadwa, ngem, adagin kwa na ti panagtalag. Tapno, pada tayo kakapsat, nuwanda, pudno nga pamati tayo, kinapo tayo nga si Kristo. Awan kumati jay panagwadwa. Awan kumati, makita tayo, nga panagalanganin. May papan ti sao ni Apo Jesus, may papan ti binagkin pan nakabalin ni Apo Jesus, may papan ti kinasyaksino ni Apo Jesus nga iso ti Apo ken Diyos amang isalakan tayo. So, di jay kakapsat niya, di jay Apo isalakan na, insalakan na. Jay panakalod na kumakakapsat. Dahil tangarap ti makita tayo kakapsat. Ang kuma nga makuna nga dagi ti pamati tayo. Kaya di jay nakurang ang pamati. Pasin nga pamati, nakurang ang pamati. Yan, dagi ti pamati tayo, kinapo tayo ng Diyos Kristo. Kaya may pakita. Ti kinada, ti kinabilag ken kasabutan ti kinapudno ay nga pamati nga sana mapakuyugan ti panagwadwa. Tuloy tayo kakabsat limugan na adway ti bangka ket nagtalnan ti angin dagiti adday ti bangka nagdaydayaw da ken Jesus pudno a sikat ti anak ti Dios kinunada. Kuno kalpasan dagitoy kakabsat nga panangay parang di panagalanganin panagwadwa kinakapoy nga pamati babayin kini Apo Jesus magtal na ti angin awanin pinagtal na ni Apo Jesus ti angin kididimit tayo kakabsat nga napabaro naluktan ti panakamo dagiti adalan may papan ti pudno kinasyasino ni Apo Jesus ket nagdaydayaw da ken Jesus ket dahil iti konbiksyon nga napada kadakpada kakapsat na ilasim na apudno nga isu ti anak ti Diyos. Babayan ka nagijay anak kita na nga in parangaran ni Apo Jesus pinaramid ni Apo Jesus kabayatan nga dada iti panahon nga saan ang nasayat ti donagin turong ti biyagda. Kalpasan na ito ay kakapsat napabaro. Ti panakamuda ken panakakita da may pan kiniya po Jesus. Nagday tayo daging kuwana. Day kakapsat. Tapno garot ti Ebanghelyo nga naibasa ka na tayo yung awis na nagito yung awis kakapsat tapno mada ka na tayo kaya tutuloy nga kinastalget kinasimbang ti panagbiag nga urayan nyaman nagito umay nga pagdalanan tayo muna ada ko na tayo ti biag ka man nagkararan may kadwa ada ko na tayo diag tuloy apan nakailasin kin panakabigbig ti kinasyasino ni Apo Jesus kit makita kin may lasin tayo kung mga iso ti Apo kin Diyos iso ti pudnong anak ti Diyos nga daan pilig kin panakabalin nga mangidalan ken mang tid ka na tayo ti miso nga panakananay ti kinatalgid ti panot kenrik natin. Stamit, kantak mga kanatayo kakapsat, dahil tuloy nga tarigagay, nga kumamang kinamasidig kini Apo Jesus. Tiyan naman nga kapadasan ti panagbiag ti.
Kastamat kakabsat ng tibang yayos na kadatayo, kanta kumakadatayo, ti nabilag ka pamati. Dahil dito ti pasit ti Ebanghelyo ito sumarano, kakabsat ti jay panang ibaga ni Apo Isos, dakal di pamatin kung nanay di jay babae ng taga-kanan. Kita ita kung matanda kadatayo kakabsat, awan pagkurangan ng pamati kini Apo Isos. Nga sa nangarik na ti panagdwadwa ken kastameten panagalanganan ngem daytoy nga pamati nga dapat na tayo kita tuloy nga dalon na tayo ti dayjay kinada ti bilag kinatibkar arik na nga tuloy nga mangkita ti kada ti nasayata pa nakarelasyon kinaputeo ito Kristo. Di maudi ka kapsat, ketso ti ibagana dito yung napudlo, hindi pa nagdaydayaw. Kapsat na. Nagdaydayaw na kanya Pesos. Tapos bigbilin tayo kung nagawag ka kapsat nga ti aramid ti panagdayaw at maysa nga pasit ti biyag tayo. Ang mangidalan ka na tayo ti daydayaw. Ang tugtuloy nga panakapabilig may ti pamati tayo at sipod ta babae ti panagdaya wag tarawon tayo kadag iti sauna ken kastamot ti lamisan ken mamati tayo ati kinada ti napudno nga panagdayaw ken ni Apo Isos ken idala na tayo met kakapsat ti dayjay ang tugtuloy nga panakailasin ti kinasya sino ni Apo Isos. Mamati tayo kakapsat nga ti babae ti panagdayaw. Ket idala na tayo ti dayjay panakapabilag ken panakapapigsa ti pamati ken relasyon tayo ken ni Apo Isos. Sipon tayo ti panagdaydayaw tayo ti gay nga tuloy tayo magatal ken nagtarawon ti sauna. Sudgap po na nga ikatay pumati patag ken importansya kakapsat dagiti gundaway nga intayo panagdayaw kinapos ibilang tayo kumakakapsat di bagana dito'y limugan tayo adway ti bangka ket nagtalan tayo dagidaday ti bangka magdaydayaw tayo kinapo Isos iyarik tayo kumangati iglesia tayo dagiti kapkapilag in simbahan tayo kisut may sa nga bangka uno lugar nga pakariknan tayo ken pabilgan tayo agsibot tamo tayo nga iti balay ti Apo adda nga tuloy nga magsinarap tayo iti Apo ken nagtarawon tayo pinagalan tayo kadag iti sauna. Sapay kakapsat pababayad ka na ito yung panakaidalan tayo marin babayad ti minsay suman maaraw ti Ebanghelyo nga naibasa ka na tayo nagtuloy nga iturong na tayo di dayjay napabaro nga panakailasin kin panakabigbig kin Apo Isos nga isu tanak ti Diyos anasig nayat ng isalakan kaya ang gastamot din ay kung tuloy ang magkikadwa kadag iti panagdalyasat tayo iti na ito nga biyag tapno'y sangt na kada tayo ti napumang balegi ang panagbiag tayo mamati tayo kakapsat nagtutuloy tayo ti biyag ang managdararan patutuloy nga panakailasin ti kinabilag ni Apo Isos at tutuloy nga panakapada iti awan pagkurangan ng pamangati kaya nagtutuloy nga tarigagay panakapada di na pudno nga panagdayaw kay ni Apo Isos ganda gito'y kakabsat nga raman ti biyag itumda na tayo
iti panakapadas ken panakarikna ti ayat ken parabok ni Apo tayo ay Jesu Kristo. Sapay dati Apo, tulungan na tayo manen, tidak ito yung pilitin na ka na tayo ti nananay nga panakawa, tidak ito yung mensahe. Iso, may bingay ka na tayo manen, tidak ito yung oras ken ganito. Inagang tama anak ng Espiritu Santo. Amen. Dumunti kami sa kanta, kapsat.
mensahe ti biag para kada tayo. Kahit kasaran tayo nga rin ti tayo panagdaydayaw, kararag tayo, kakabsat. Nayatunay nga Diyos, sagyaman kami ken ka, tiday ito yung oras. Tapno na ring pasmanay na po na ito yung programa, Timek na Jesus. So nga mangmangigan ken Buyami, tiday ito yung Estasyon de Radio, ken TV Network DCTP. Yaman kami, ken kawapo Diyos, di pa nakaidalang da ito yung ministeryo. Nagyaman kami, kadagiti sasawom, isungayin bingay humanin kada kami, sapay tagtuloy nga nayon nga tarawon ti biyag, nga mangidalan kada kami, iti panakapada, iti agtultuloy nga nabilig nga rikna. Uray, sumango kami, kadagiti anyaman nga panakayalualon ti biyag. Ngem, magtuloy nga riknain ken kitaan mi. Tap nga napatagunay nga dakada kami dagito yuapo nga biyaga man nagkararag pamati ken kastamutin panakailasin panagdayo ken apumi nga Kristo. Tagtuloy nga masidig kami. Ken ka wapo. Urean nyaman dagiti kapadasan ng sumangbay. Kadagiti biag tunggal maysa kadagiti pampamilya ken uray pay kadagiti komunidad mi. Ngem napataggariknan mi kumawapo. Ti panagtuloy nga panamati mi. Ken ka babaen kinapumi nga Jesus nga umay ket isalakan na kami ken tarabay na kami kadagiti wapo. Nga saan nga nasayata kasasada pagdalanan ti panagbiag mi. Kada kami amin, wapo Diyos, triknain mi data, nga realit kin kinapudno. Una po, wagyaman kami, kada gito nga mensahe ti biyagayin daon mo kada kami. Kararag mi nga tunggal maysa, uray pa'y kada giti amin, wapo nga manartrabay kinumdumngeg. Iti da ito yung programa, Timek na Jesus, babayin ti panakaramat ito ng estasyon ti radyo. Sa di naman na po nga lugar, ti ayanda. Sa di naman wapo nga disu. Ang nyaman dagiti aramid kin trabaho da. Kararagan mi da wapo. Sapay tagtuloy ng itdem dagiti nga pamindisyon ti biyag da. Ken kastamatan uray pay kadagiti pampamilya da. Ken kadagiti aramid da. Wapo. Tarabay mi da. Ket tagtuloy nga kamitmikin ka wapo. Ti panangaywan mo ti tunggal maysa. Kurepay iti agtuloy nga kasasad ti panyempo. Kararagan mi dagi jay wapo nga napektaran ti dayto nga sang nasayata panawen. Samot dagi ti pampamilya wapo nga nalayos. Kinurepay ka dagi ti nakapukaw ti pasit ti pampamilya da gapu ti dayto nga saan nga nasayat nga panyempo. Tarabay mi da wapo. Idim kadakwa da wapo Diyos ti panakaparik na ti bilig. Ken panakaliliwa. Ken kaslamutin mo panakaisubli. Dagiti napukaw da. Nga talgad kin talingin ngin tirik na kin panunot da. Napo, sapay nga rod, tuloy nga kaduay na kami amin, trabay na kami amin, sa dinuman nga lugar tiyan mi an tunggal may sa wapo. At dakalata kuma, magtuloy nagbinbindisyon, may daldalan, anyaman ti kasasad, ti panyempo ken panawen apagdalanan mi wapo Dios. Yaman kami ken ka uray pay kadagiti ay naramat mo wapo nga napaset ti daytoy nga programa. Manipod kadagiti naipay kadagiti kanta. Dagiti membro ti Helen Macahel Memorial United Methodist Church anang hisagot kadagiti kanta. Sapay tagtuloy apo nga bendisyon namida kadagiti nga panagserbida iti iglesia, babayin ti panangibigay da kadagiti nga mensahe, babayin ti kanta. Apo, tuloy nga turabayan met, tuloy dito yung estasyon ti radyo, so nga mararamat kadagiti wapo, nga panakaidandanon dagiti nga narilihiran nga aramid, panakaidanon dagiti nga mensahe ti biyag, babayin ti dito yung estasyon ti radyo.
Karabayam dagiti amin wapo nga empleyado ken paset ito nga istasyon ti radyo DCTP. Kadagiti panagserbida ken kadagiti ramid ken trabaho da. Pigsada kin sa lunat da ken uraypay kadagiti pampamilya da. Ay wanami da wapo sang kamaysa. Ohen wapo Dios sikangaro din ti pagyamanan ken pangkumitan mi kadagitoy nga nain baligyan manen nga panakairing pas dito nga programa ti radyo ti Meknesos. Sapay tada kami amin wapo at da kami tumanin. Nagtuloy nga kakadwa kadagiti samarsarno pa yung daway apan nakayda kanon manen. Dagiti wapo nga aramid mi. Dagiti nga dapo ti kararag mi ken ka gapo amin tinagan na po mi nga Hesus sagkararag kami. Amen. Amen. Nembagal daw tayo manen namin kakapsat. Sapay tada ito amin nubigat. Manen ngagtuloy nga agtarawon ti sa tiapo. Kadagiti unag ti balay tiapo nga pagdaydayawan tayo. Kastan, nagasat ng aldaw, ken nabindisyonan ng aldaw, ditunggal maysa. Amen.